الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Ulac ay aytma, ulac ay aytma ddin deg lqaɛa n Ṛebbi yellan yettweṣṣi letbaɛ-ines, yellan yettefk-as ttaɛalim, yellan ṣelḥent u ṣelḥent u ad ṣelḥent لكل زمان ومكان ttaɛalim-ines, annect n ttaɛalim n ddin n Lislam. F ddin-nneɣ ay aytma, ddin n Lislam, d ddin yellan i d-icreɛ Ṛebbi, iṣleḥ لكل زمان ومكان. Ur nettaf ara ay aytma ddin yecban ddin n Lislam, yellan اعتنى وحث أتباعه ورغب على النظافة والجمال والنقاء, annect n ddin n Lislam. Yenna-d Ṛebbi جل جلاله: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. والله جميل كما قال عليه الصلاة والسلام يحب الجمال. Nettaf ara ay aytma deg lqaɛa n Ṛebbi ddin yellan yettreɣɣib, يحث أتباعه, i wakken ad ilin d izedyanen, i wakken ad ɛtanin f tezdit, f nnaḍafa, نظافة الأجساد ونظافة المحيط ونظافة البيئة, annect n ay aytma am ddin n Lislam. الله عز وجل ay aytma yenna-d deg lkitab-ines, deg wawal-is ɛzizen: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Usan-d kra n wudayen, usan-d kra n wudayen ɣur Selman Lfarisi, رضي الله عنه، فقال: إن نبيكم علمكم كل شيء حتى الخراء. سبحان الله. Yenna-yas: atan nnbi-nwen iseḥfeḍ-akum kullec, isɛellem-akum kullec, حتى أدقها, ḥetta lumuṛ yellan, yeɛni, balak ttwalint ɣur-sent بسيطة, wala. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال: لقد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Akka i ǧǧa Nnbi, isɛellem-aɣ kullec. وقال عليه الصلاة والسلام: ما تركت من شيء يقربكم إلى الجنة إلا وقد حدثتكم به، وما تركت من شيء يقربكم من النار إلا وقد حدثتكم به. Yenna-yak ur ǧǧiɣ ara lḥaǧa ara kum-iǧǧen d ssebba ad tkecmem ar lǧennet illa wa hedreɣ-akent. Akka i steɛṛfen wudayen. Usan-d ɣur Selman Lfarisi رضي الله عنه, yenna-yas, nnan-as: atan nnbi-nkum علمكم كل شيء. Umbeɛd bɣan ad stehzin zzi-s. Yenna-yas: حتى الخراء, yeɛni ḥetta amek ara truḥeḍ ad teqḍuḍ lḥaǧa-nni i iseḥfeḍ-akum? Anɛam ay aytma. Irna-yas-d Selman Lfarisi. Irna-yas, قال: وقد نهانا أن نستنجي بعظم. Naɛam ay aytma, Nnbi-nneɣ isɛellem-aɣ kullec, ḥetta mi ara truḥeḍ ad teqḍuḍ lḥaǧa-inek, amek ara testenǧiḍ? Iwi-d ad testenǧiḍ. Nebɣa ad d-nini أن النبي عليه الصلاة والسلام iseḥfeḍ-aɣ amek ara nessezdig iman-nneɣ. Naɛam ay aytma, الأمم الأوروبية yellan tura متحضرة, ttwalin iman-nsent متقدمة, deg القرون الوسطى ay aytma, amek i ttɛicen ay aytma, ulac umma أقذر من هذه الأمة باعتراف مؤرخيهم ومؤلفيهم. Ad nefk mital basiṭ jiddan, nefk yiwen mital basiṭ jiddan. Fransa, ay aytma, mecwar-is, ay aytma, s yiwet n lḥaǧa, mi ara yi-d-yini d acu-tt. Ha? S wacu mecwar-is Fransa? منذ القدم إلى يومنا هذا. S wacu mecwar-is? S rriḥa, s lparfum. Nessen merra akka annect-a merra. Ruḥ qra ttarix, qra ttarix, ad tɛelmeḍ i wacu Fransa mechurit s lparfum, mechurit s rriḥa. كانت أقذر الناس وأقذر أمة باعتراف أحد مؤرخيهم الفرنسي، isem-is Birbard, akken i d-cfiɣ fell-as, inna-yak, اعترف أنه، inna-yak, أن العرب علمتنا كيف ننظف أجسادنا، وما كان الأوروبيون ينظفون أجسادهم. Zik, ay aytma, llan ur ddewwicen ara, ur ssinen ara d acu i d la douche, d acu i d listiḥmam. Ur ssinen ara, أكرمكم الله, mi ara d-ikcem ar bit lma, mi ara d-iṭeyyer aman n tasa, أو يتوضأ, ad istenji. Ur issin ara. بل أحد مؤرخين من المسلمين، isem-is Ben Feḍlan, Aḥmed Ben Feḍlan, ikteb yiwet n tektabt, ay aytma, قال أحد ملوك الروس: لم يكن يستنجي من بول ولا غائط، وإنما كان يبول ويتغوط على حائط أو جدار ملكه أو قصره. Illa mi ara d-ikker ad iɛeddi ad iṭegger aman n tasa, illa iṭegger aman n tasa deg lḥiṭ n lqeṣr-ines, neɣ deg lǧidar n lmelk-ines. لا يستنجي من بول ولا غائط، حتى قال أحد مؤرخيهم عن ملوكهم، قال: هم أقذر من الحيوان البري. Nnan-ak ttfuḥun, ur ẓẓment ara, ma ttesriḥeḍ, akter n lḥayawan lberri i yellan, balak yetɛaffan wa istenji, anda ad yaf ad istenji, wa ad yili fell-as, wa. Akka i tella Urupa, ay aytma. Asmi i walan, ay aytma, annahu ttfuḥun yiwet n ddaraǧa ur zemmren ara, yeɛni, ad supportin, xtarɛen-d rriḥa-yi. Beddun xeddmen les parfums, rriḥa i wacu? Bac ad tessebɛed fell-asen rriḥa n diri. Idan, ay aytma, ddin-nneɣ هو دين النظافة ودين الطهارة، والله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taṣallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: إماطة الأذى عن الطريق صدقة. Tufiḍ lḥaǧa deg ubrid, deg ubrid, d lada, d lusex, d ablaḍ, d lǧaǧ, akken ibɣu yella. D lada yettaru aytma-k yimeslemen. Tɛeddaḍ tekkseḍ-t i wakken ur ittḍurru ara aytma-k imselmen, inna-yak Nnbi d ṣṣadaqa fell-ak. Anɛam aytma, لا تحقرن من المعروف شيئا, ur ḥeqqer ula d kra. Bal, bac ad d-nbin aytma ɛiḍam n wakk-annect-ayi, هو سبب لمغفرة الذنوب. قال عليه الصلاة والسلام، الحديث في صحيح مسلم: رجل، مر رجل، iɛedda deg ubrid, فوجد غصن شوك في tlemmast n ubrid يؤذي المسلمين، فنحاه، فشكر الله له وغفر له. Aytma, yufa icit n ccejra, zi-s isennanen, غصن شوك, tlemmast, iɣli-d ar tlemmast n ubrid. Ittaru aytma-s imselmen. D acu i iɛedda? Iɛedda yekkes-it. Icekkeṛ-it Ṛebbi. Icekkeṛ-it Ṛebbi. Ur iɛuss ara deg leflani ɣef icekkeṛ, neɣ deg leflani ɣef icekkeṛ. D Ṛebbi i t-icekkṛen. فشكر الله له وغفر له جراء صنيعه i yexdem akken. بل في رواية أخرى قال النبي عليه الصلاة والسلام: مر رجل فوجد غصن شوك فقال: لأنحين هذا الغصن حتى لا يؤذي المسلمين، فأدخله الله الجنة. Ixdem ɛamal basiṭ. Ikkes lḥaǧa i yellan yettaru aytma-s imselmen, icekkeṛ-it Ṛebbi, iɛfa-yas Ṛebbi, yerra-t Ṛebbi ɣer lǧennet. فقال أبو هريرة: دخل رجل الجنة على غصن كان يؤذي المسلمين. Yerra-t Ṛebbi ɣer lǧennet, acu yekkes icik yislalen neɣ ccejra, yettaydu ayetma-s imselmen, yekkes-it, iɛfa-yas Ṛebbi, yerra-t Ṛebbi ɣer lǧennet. D waya i d ddin-nneɣ, ayetma. Yeqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, bac ad nbeyyen, ayetma, ad nuɣal kan ccta, هو من الإيمان. D liman i yeǧǧan imselmen n zik fi taqaddum, d lḥaḍara i yellan mutaqaddima, i yellan sḥefḍen wiyak-nni i d-yusan men beɛd-asen, sḥefḍen-asen, fkan-asen l'exemple ɛlayen deg tizdeg n ṭṭafa, deg ṭṭhara. Iwacu? لأنها تعاليم ديننا. D ddin-nneɣ i ɣ-isḥefḍen wakk annect-a. Yeqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الإيمان بضع وسبعون شعبة أو بضع وستون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، أدناها إماطة الأذى عن الطريق. إماطة الأذى عن الطريق. Wayen, ayetma, من الإيمان. Annu ad ikkes yiwen lḥaǧa deg tlemmast n ubrid, tettaru ayetma-s imselmen ad tt-ikkes, wayi من الإيمان. Winna i yettarun ayetma-s, iṭegger leknis deg iberdan, isewsex iberdan, ittaru ayetma-s. Ur iǧǧa ula amekkan ur t-isewsex ara, ur iǧǧa ula amekkan ur t-isɛeffen ara. Ma yella iɛedda deg umekkan anda i ttafen ayetma-s imselmen tteryiḥen, الأماكن العمومية، الأماكن العامة, anda i steɛfayen wayetma-s, wara ad iɛeddi ad iṭegger aman n tasa din. أكرمكم الله, ad istenji dinna, u ad isfuḥ amkan-nni, d amkan anda i steɛfawen, tteryiḥen ayetma-s imselmen. Ad iɛeddi ad iqqim deg umkan-nni dinna, ad d-yawi taqerɛunt n waman neɣ taqerɛunt n ccrab, أكرمكم الله, neɣ d taqerɛunt n limonad, neɣ ad yawi d asandwich did-s, ayen kan ad yawi ad iqqim ad yečč din, ad isewsex din. Islem ur yettili ara akka. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: من آذى الناس في طرقهم وجبت عليه لعنة الله. Win ara d-iɛdun ayetma-s deg الأماكن العامة, d amkan anda i tteryiḥen lɛibad, d amkan anda i steɛfawen lɛibad. من آذى, d amkan anda i ttɛeddayen lɛibad. من آذى المسلمين في طرقهم وجبت عليه لعنته. Acḥal d yiwen, mi ara ad tḍeggreḍ a yemma aman n tasa deg umkan anda i wwin s ccejret, tefka-d tili, tteryiḥen lɛibad, steɛfun ddaw n tili-nni dinna, wa tesɛeddiḍ tesxerwceḍ amkan-nni, wa tesɛefneḍ amkan-nni, acḥal n lwaḥed ara k-ilɛen. Acḥal n lwaḥed ara k-ilɛen, acḥal n lwaḥed ara tawiḍ lleɛna, acḥal n lwaḥed ara d-ihedren fell-ak f wayen s wayen n diri. من آذى المسلمين في طرقهم وجبت عليه لعنته. ولهذا ayetma, نظافة المحيط ونظافة الأجساد والبيئة والأماكن العمومية مما حث عليه الإسلام ومما حث عليه نبينا عليه الصلاة والسلام، لأنه من تعاليم ديننا. D ddin-nneɣ i ɣ-d-irebban akka, ayetma. D ddin-nneɣ i ɣ-isḥefḍen akka annect-a, ayetma. ولكن للأسف الشديد, mi ara d-naf kra wayetma-tneɣ ttɛicen بفكر اللامبالاة. Ma nesteɛref bḥetta waḥed, ma ɛla bali bḥetta waḥed, ma ihemni ḥetta waḥed, ad isellek aqerruy-is kan. Ad d-issufeɣ, أكرمكم الله, abidun-nni n leknis, tacekkart-nni n la poubelle deg uxxam-is, ad d-iɛedda ad tt-iṭeyyer. Ɣas alukan deg uxxam n lǧameɛ, nsellek ruḥ-iw, ad sellkeɣ aqerruy-iw kan, ur ttaǧǧaɣ ara deg uxxam-iw ad tesfuḥ. I umbeɛd, menhu i tɛḍaḍ? Tɛḍaḍ ayetma-k imselmen. K-iqbel Ṛebbi akka annect-a? Ad k-qeblen ayetma-k akka annect-a? Wallahi, ay ayetma, wallahi, mi ara truḥeḍ ad teẓreḍ lkana'is, l'église, wiyak-aya, nneṣraniya-ya, mi ara truḥeḍ ad tkecmeḍ, uqbel ad tkecmeḍ ar l'église-nsen, ad tafeḍ muḥaṭa, sirklin-tt-id. S wacu? S tnewwarin, بالورود والأزهار, tecbeḥ, tebha. Tayi uqbel ad tkecmeḍ. Squmayen zi-sen. Tittafeḍ lgaẓu-nni akka icbeḥ, tinwarin-nni icebḥen, tittafeḍ icbeḥ, iwacu ur tkecmeḍ amkan, tittafeḍ icbeḥ. Wayi بيت من بيوت الله، أفضل البقاع, deg lqaɛa n Ṛebbi. Lǧameɛ ara truḥeḍ, ad t-id-tafeḍ yeččur d leknis. Ma yella tufiḍ ixeddaren dinna, snuzayen dinna, ad t-id-tafeḍ iseɛfel amkan-nni, isfuḥ-d amkan-nni, d ayen ara s-d-iɣlin, d ayen ara d-iǧǧ leknis. Ɣas alukan ijmeɛ-d, yettqimi-d la trace-nni dinna, n lfuḥa-nni dinna. Iwacu i nemmug nekni akka ay aytma? D ddin-nneɣ i ɣ-d-inin akka, ḥaca lillah. Tayi nettaf-d ay aytma ṣṣura n diri. N ṣṣura n diri n Lislam, nekni s imselmen. Win ara d-yasen ay aytma, billahi ɛlikum, ad d-yas d aberrani. D-yas d arumi. D-yas d arumi. Mačči d imselmen, d arumi, yebɣa ad d-yas ar tmurt n yimselmen, ad d-yas ad iḥewwes. Wa d-ilḥeq anda ara d-yerr, d-ilḥeq ar lǧameɛ Iɣil Ɛeẓẓug. Wa d-yaf leknis-nni yellan tura, lḥemdulillah, atan yettwakkes, u nebɣa ad yettwakkes, mačči kan leknis-agi, ma nebɣa imukan i yellan wesxen ad ttwakksen merra. Wa d-yas axxam Ṛebbi, wa d-yaf adrar-agi n leknis-agi, d acu ara d-ifhem? D acu ara s-yini? S-yini imselmen-agi mačči d izedyanen. Mačči d izedyanen. Win ara d-yasen ad iṭeyyer fi xayr biqaɛ leknis, s-yini wi mačči d izedyanen. Wa ḥaca lillah. D acu ara d-ittahem? Lukan ad ittahem nekni, ittahem nekni s imselmen, maɛlic. Ttahem-aɣ nekni, ini-d imselmen mačči d izedyanen, ad d-nini maɛlic, ad tt-neqbel, mačči d izedyanen i nella, parce que l'islam mačči akka i d-yenna. Ad k-yini l'islam-nsen d ayen i d-iqqar, d wayen i d ddin-nsen, ad ittahem l'islam. Wa ḥaca ay aytma. Li'annu l'islam atan deg lwab, nekni aql-aɣ nettɛic deg lwab. ولو نفذنا ay aytma تعاليم الإسلام بحذافيرها, lukan ay aytma ad nili أفضل الأمم, akken i llan wiyak n zik. بشهادة من الله كنتم خير أمة أخرجت للناس. S wacu? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ay akka ay aytma. Tufiḍ yemma-k yiwi-d acekkar n la poubelle, yerra-t din deg tlemmast n ubrid. Nhut. Amrit s lmeɛruf. Ay aytma, d leḥram fell-ak i txedmeḍ akka. Ayen i txedmeḍ akka d lmunkar. Ilaq ad nemɛawan merra. Lmes'uliya ay aytma n leknisa-ya, lmes'uliya n leknisa-ya, نتحملها في شقين. Nekni أفرادا وجماعات. وكذلك ur nesɛi ara lmes'uliya n lmes'ulin. Nuni daɣen sɛan ddawr-nsen. Nuni daɣen ilaq ad xedmen ddawr-nsen. Ilaq ad squmen s lmes'uliya-nsen. حفاظا على حقوق المسلمين. Asmi ara yettɛertiki yiwen ukamyu, yettas-d deg 3 ayyam. C'est normal imukan-nni ad qqimen ɛefnen. Ma yella ur txeddmeḍ ara ttawil, kečč kan mes'ul, efk-ak-d Rebbi lmes'uliya, i wakken ad tessizdigeḍ wakal, ad tessizdigeḍ imukan-agi. Ɛan ttawil i waytma-k imselmen. Alukan ad d-yili sin ikumya, yiwen ukamyu, yiwen yettas-d ṣṣbeḥ, yiwen yettas-d leɛca, yettawi leknis, jamais ad nesɛu aytma lmuckil-agi n leknis-agi. Bac ur nḍelmet ara kan aytmaten-nneɣ imselmen. Walakin lmes'uliya aytma ad tt-necrek akken ma nella. Walakin ma yella wayen ur ixdim ara lmes'uliya-ines, d wayen i d lmeckul-nneɣ nekni s Izzayriyen. Win i yexdimen ara lmes'uliya-ines, ad s-nserreḥ merra deg wamuṛ. Wayen d lmeckel, wayen yuker ula nekki ad akreɣ. Nuni ukren ula nekki ad akreɣ. Wayen aytma mefhum xaṭi. Netta issefsed ula nekki ad ssefsdeɣ. Netta isserwet ula nekki ad sserwteɣ. Netta ma ɛla baluh bina, uma nekki ma ɛla baluc bih. Mefhum xaṭi ay aytma. D tayi i ɣ-iǧǧan aytma d ineggura. D wayen i d lmuckil-nneɣ zik deg Lezzayer, lmujtamaɛ, kul yiwen isellek aqerruy-is, kul yiwen yettḥuf anda ara d-idurreq, kul yiwen yettḥuf amek ara isellek iman-is, wayen aytma mefhum xaṭi. إذن أكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.